Sadyay dumaya apaset iti ili ti Dingras, Barangay Foz, Sitio 6. Kadagiti nagbabaetan iti nalawa a kataltalunan, agnanaed iti pamilya ti ubing ani Leslie. Anya ti kabailam nga aramiden, maipapan iti pananggunod mo kadagiti arapaap mo. Kinaubing ko, kanayon nga ibagbaga dagiti naganak ko kanyak iti kinapateg ti madaan ti adat. So nga dayta ti nagbalin nga arapaap ko nga kalkali ko guma agpating nga kadagitoy nga panawin. Ti kinarigat ti pinagbiag, nasusurok iti agtrabaho ti nasapa nga edad. Idi siyak ti ubing lang. Tultulungak dagiti naganak ko kadagiti ubrad dadjay taltalon. Di makkelak iti pamilya dagiti manalon iso nga ingka dakkelakon iti mapan tumultulong nga agsika agbunubon agraep ken aggapas. Agubraek dagitoy tapno laeng ada nayon ti pagsupusob ko iti allowance ko nga mapan agbasa. Ti ina ni Leslie ket maysa kadagiti parents of child laborers ana ikan iti livelihood project at chicken egg laying iti December 2023. Napalaos launay panagyaman ko ti dole kada ito'y nga naited na livelihood project nga chicken egg laying. Kada kami dakkel nga tulong daytoy ti pamilyami. Tua kami ken hilakay ko tartaraknen mi nga nasayaat dagiti naited nga manok tapno saan da nga agsakit. Adda naited kada kami nga 50 peraso nga mapaitlog a manok. Nyaramidan mi payen idati nasasayaat nga kulungan ken linong da tapno maprotektaran da tipudot ken tudo. Ket dagiti maakas mi nga itlog da ket isu iti ilakom mi nga pangalaan mi ti pangsupusop iti inaldaw-aldaw nga pagkasapulan mi. Paen kada ito'y nga livelihood project ket nanayunan ti income ti pamilya mi. Dakkel nga tulong daytoy ti gastusen mi ti inaldaw-aldaw. Ti barok nga ni Leslie ket tuloy-tuloy ti panagadal. Ni Leslie ket maysa a nasirib nga ubing. Napasnek isuna iti panagadal na ket nagturpos iti high school ken nakagunod iti pammadayaw. Iti agdama ket agad-adal ni Leslie ket addan iti umuna atukad iti kolehiyo sa Jai Northwestern University iti kurso a Bachelor of Science in Marine Transportation.